Ragamba kalakata mbiroze tomvera. Queen's mom dance on the muyekera. Body bass. Woyo. Oyo mukambwe. Woyo. Never done. Real dancer. Hey yo. Hello. I'm a big thing, fresh and clean like a star. I'm a preacher, musical, yes, I'm a pastor. Yeah, yeah. Big cocks make a clap like jackster. If you don't like me, you better run a me muster. Turn your body clap like a round of blood. Show. Nga waliwo abamanyi mwe nga mukagoba mekiro. Ra-ta-ta-ta-ta-ta. Abakazi b'ennono n'abasajja. Ekibala kyo kirya nani amusajja. Kati gwe oyagala n'ennyali oba mugaga. Ife ekibala yakirya nani amusajja. Abakazi b'ennono n'abasajja. Ekibala kyo kirya nani amusajja. Kati gwe oyagala n'ennyali oba mugaga. Bozi ng'oyagala tukuyitire bajjajja. Ekibala Adamu yakema Eva nakirya. Kyova olaba mugaya n'emira. Tosobola kuyagala takweguya. Buli atakweguya tewegula tomweguya. Busungu bungi ntumira kubefera. Mwebe tubongako ne mutunomera. Tumira ne gwe bawako nazira. Kitalya nsabo kirekera banakirya. Luwanda muliro mbaletedde. Tugayagaya macupa olwatenkeje. Kigoma kikube n'okyengedde. Oyagala munyigula batotudde. Abakazi b'ennono n'abasajja. Ekibala kyo kirya nani amusajja. Kati gwe oyagala n'ennyali oba mugaga. Ife ekibala yakirya nani amusajja. Abakazi b'ennono n'abasajja. Ekibala kyo kirya nani amusajja. Kati gwe oyagala n'ennyali oba mugaga. Bozi ng'oyagala tukuyitire bajjajja. Dance on the real dancer. Hey yo, female general. I'm a big thing, fresh and clean like a star. I'm a preacher, musical, yes, I'm a pastor. Eh, eh. Big cocks make a clap like jackster. If you don't like me, you better run a me muster. Ah, busungu bungi ntumira kubefera. Mwebe tubongako ne mutunomera. Tumira ne gwe bawako nazira. Kitalya nsabo kirekera banakirya. And nobody clap like a round of blood. Show. Nga waliwo abamanyi mwe nga mukagoba mekiro. Ra-ta-ta-ta-ta-ta. Abakazi b'ennono gwe kibala kyo kirya nani. Kati gwe oyagala n'ennyali. Ife ekibala yakirya nani. Abakazi b'ennono n'abasajja. Gwe kibala kyo kirya nani amusajja. Kati gwe oyagala n'ennyali oba mugaga. Ife ekibala yakirya nani. Sha. Eyo me. Oyo mukambwe. Eyo GJ. Mwida kuntegeera. Nkoba mutya abasewo ni bannyabo mwebale emirimu mwebale okuyiya mwebale okutetenkanya mukola kyamaanyi okuba nga mwekumira ku channel ya Dr. Hussein Media nsonga ku nsonga. Twedda twabategeeza nti ogwange ogwa Dr. Hussein omulimu gwange gwa kuzuula baana balina kye beeta kiki bitone ate era bona bandikiririzaamu nja okubanga esimu nga n'olwedda akidi kati essaawa eno nsobola okuba nga ndeta omwana ali kuba nga ayogeza abantu obwame Kampala n'eyinda ate nga munange obononereza ayinza okuba nga ate tagwa mu Basoga tagwa mu Baganda olowooza nani asobola okuba nga munange atwandulira ku amena n'erobozi nsangera okuba nga nkubona ku maddamu lamusa kubawuliriza. Yo, wagwan my people. Queen Smile outer Code Base Entertainment. Muli mutya muli mutya. Abasoga muliyo. Abalamoji muliyo. Ati anukese otwogeremu okwolulamogi ati anukese bayinza okulowooza nti tulina omuntu owokumbali. Banange muli mutya abantu abalamoji. Amayina gange Queen Smile outer Code Base Entertainment. Eh. Otuuka otya okuba nga ogemagana ne management eno ey'e Kampala ezirisinga amaanyi ssaawa dino? Management nali ne mukwano gwange ng'ali Kampala. Yanconnectinga. Yanconnectinga. Nali aye nze nali wano Idinda. Wali ku Idinda wano? Wano Ewanyama. Ewanyama? Omu wamalawo ebbanga ki? Nalwawo, namalawo banga emyaka esatu, ena. Kati bwe wakyema ewako oti, Dr. Hussein ono. Ate nga nkubona. Sure. Mulo. Oba ombona, nkobera ku bintu saa bino bibiri ebiri kubanga binfaako einuma, byenaka, Kongula, kongula. Webale gula motoka. Ne Kampala yatuuse motoka eyo? Uisha, leka iwe. Emotoka ya kabi. Otabanga oli ku nkinga. Emotoka mwana ya kabi. Sure. Tojidi? Anti kati nze naakagigula ng'ayima na birungi byayo. Leka. Endongo eno ogitandika mwaka ki olupi Endongo kumana? Endongo ngitandika 2022. Yeah. Ah, tuwulire sitayiro yeno nga yandhawulomu tiwegomba ku mbaire n'okoba oti embaire eno mubusoga nentambula wakono wako oti kankuba embaire. Nenda kuleeta kyandawulo. Kyandawulo. Yes. Nenda kuleeta kwemba raga nkulukute embaire, 'cause abantu badibairemu dona nsobola odemba. Era mu maiso awo nina akemba kange akembaire, oba ojja kumpa ani ono Flower Girl. Flower Girl osobola okuba nga oyimba naye? Aye oyo omwana ali atya ye? Flower Girl ali awo. Ebyo abikuba kuba mpola mpola, abigemaganya mpola mpola. Ambe gano twidyenga nga tubona omwembi ajja okwemba nga alina omwembi gwasinzireku okwegomba oba okuboneraku. Wano eno mu Busoga oba e Buganda, mwembi kigwasinza kunokoba oti nsobola okwemba nga omwembi oyo? Mu Busoga ne Buganda? Oba e Buganda oba e Busoga kale. Abembi bangi. Nali negomba, kale negomba Sheebah Kalungi. Wamwegomba nga kuba kati oli mu system ndala naye kati tolina kumwegomba. Era Kuba wamwegomba. Era mwegomba. Ya, mwegomba, tekisobola kuvaawo ekyo. Mwegomba 'cause nkaali kutuuka ku level ye. Ya, negomba Sheebah Kalungi, Cindy, Anita. Anita wali omwidi? Ah, Anita omwidi the no, diva. The diva. Yeah. Kyali kikuba ekikazi ekyo. Ne ba Top K. Top Top K K. Dawe Pwani. Akulukuta sebo. Nkobye Cindy. Cindy omwogeireko. Abembi bangi tosobola bamala. Abembi balina ebirooto. Ole yakoba ati nze ni bwengemya bwa district ndala idinda emala kyenda kumana wandi. Ekirooto kyo kyakwenda kufugaza bweyinda eno oba Uganda? Tena Uganda yonka, nsi yona yona, 'cause tuba ni message gye twenda abantu bategeere. Tuba oba kuno obubaka ng'oyenda omuntu ategeere, bingi abantu basafaringa. Aye woba ni wobisa message munemba ng'abantu bakuwaire amatu, abantu basobola okuwonerawo. Yeah. Ah, tujja nga tubonaku ku abaana bawala bagwire ebiggo wano mu ndongo. Bagwire? Bagwire. Batya bagwa ba? Wajja wabona nga olwo omwembi alina manager ate nga niiba. Oh. Nga niiba wano mu ndongo y'Obusoga. Ekintu ekyo kirungi okuba ng'oli muwala mwembi ng'era akumanaginga niiba, oba kikwongerako oba kikwisa oba ogwire irala? Kisinzirira mugemagana mutya. Yes, kisinzirira. Kisinzirira ekintu kyammwe mukitambuza mutya. Kubanga nze katugeze wemba nga managinga omwembi wange, bwe tujja kukivula okujja okwemba, mba mba mbawale nga tyenda bisadde bikole ki bimugemegemeku. Anti olibona nkobye ekisinzirira. Woba oli manager ate ng'oli musaada wange, oba olina okutegeera ebintu omulimu gwenkola, kuba gule mulimu. Tosobola kubiniigiramu era oba wandikiriza nje enembe nkole buli kyenenda, kuba Okusobola okuuma career eh, yo, brand. Gule mulimo woba tobisobola obireka. Yes. So mpegano twidde nga tubona kuba embi nga batandika okukyalakyala ku mamidiya gano nga balina ebirooto byo oba balina pulaani daibwe. Iwe sawa no pulaani yo yakuba nti okyalakyala ku media kuno, olinayo show, olinayo ekivulu oba? Ensonga lwaki nditambula, nina EP gyenafulumya eri ku eri ku six tracks, enemba kuliko enemba 6. Wali upcoming ali eyandi, obanga ekigambo kino osobola okitangazaamu okuwa okoba EP. Upcoming ali eyo wansi tajja kutegeera niki kabi, ate abonyebonye producer nga atuuka ku studio akola ati ndijja kuba EP. Kituufu ekyo. Nkola etya ye? Kituufu, EP. Ekigambo EP ki, woba olikola olwemba olulala, balweta single oba collabo, oba wakola collabo oba wakola ki, eyeba single. Oba wayemba oba mwali mu 10, eyeba single. Eba single. Kati EP okuba enemba okuva ku 2 okujja mu maiso, oba okoma ku 6 oba ku 4, neyo EP. Kati mu lulimi olujungu tolwefe tuje twekusaako nga eba nga alubamu. E, eba nga album, kituufu. Oba mu badada abaira bagyetanga teepu. Eno teepu ng'ebaako enemba 8, 10, nti eno teepu ya Kafeero. Ng'edikuda Kafeero donka. Donka ya. N'abantu bakoze nabo. Ya, oba okoze ni collabo, it's okay. Okay. Ah, abantu baba n'ebirooto mu ndongo nti nze wenkuba nenda kugeggawala bugeggawale oba nze nenda bwakukola bwaliina. Ekirooto kyo mu ndongo kyaki? Ekirooto kyange mu ndongo, nenda wemba Mukama nga Akusobosezza. Ya, nenda ngeme ku baana abo ba, abo, ba rising stars, mbayambeku. N'abantu abandi aba bulijjo. Okay. Yes. N'ekirooto. Ekirooto. Mpegaano bantu bangi bababuuza music weibwe wayagaanibwa olwo yatankatanka yakoba ati jja ku mikutu gyona gyona jja ni ku TikTok odownloading olwemba lwange ku TikTok. Mbabona wano eno kyokka nga ku TikTok tebaayo olwemba lulamba, etera kuba olwemba bumpimpi. Eh, bumpimpi. Endongo eyagaanibwa ku mikutu kisaawa dino? Music Omuntu wange. gyamunoonyako. Music wange ali buli wamu, ali buli wamu. Ali ku YouTube, TikTok, Instagram, buli Instagram, wamu. Buli wamu. Buli, Music buli ali. wamu. Erinnya lyo litera okusumbuwa omuntu owa bulidde ali eyo, kuba Queen lino ndi wainimuku wali oba mubaire mu N oba mubaire mu I. Tuli spelling mu katontono kati omuntu amanya erinnya lino waba aliwandiikamu alina kukozesa gundi ki? Alina awandiika Q U Q I U E I N, then smile. Kati tobona okuba waliwo abajja awandika Queen, ajja awandiika eddabo. Okitegeera. Eh. Then wali atawo smile. Eh, smile, okusmilinga kwa bulido, yeah. Queen Smile. Yeah. Nerina. Nawo. So twandiba nga tuli eyo ng'omuntu ali eyo ali kwegomba, ali kwegomba wedi abasadda byegomba. Aka Dr. Hussein bansumbuwa, muvaawo bansumbuwa, olina ku namba yoyo gisigaiza abasadda batabonaabona kuba oba bakube nga balina bizinesi? Ah, abasadde okuba ku simu yange? Kuba tuligigaba. Tujagigaba esimu. Tuga anti bizinesi niwe osalawo otyo aba kuba ku bizinesi neeno kuba ku bizinesi yonka. Iwe kubanga olina business. Yeah. Tuba weya management sadino. Enamba ya management 0777. Yakatemamu. Eh. Wabula namukosa. Oya, ayi. Namukwaya. Aya, tutandike. Ah, Ntandike. Enamba ya management eri etyayi? Ah, enamba ya management eri 0777 66 57 40, eri 0 7 3 66 57 4. Eyo kasaba gikubaku. Obo ojja kunfuna. Bakufuna bulungi. Iwe buukinga kuba esimu obuukinge, nsobola okuva e Kampala naida eno eyinda oba nviireyo naida nga nkunoonya iwe. Omubi. Nze kwezi mwene Dr. Hussein mwene Omubi. Busoga. Mwene Busoga eyaguza emmotoka. Emotoka eyo lwaki muli kundogera mwabembe temusobola kwegetageta nimusondayo kamotoka pe? Iwe linda, linda, tujja kwesonda tugule, tujayitamu omwo. Obugambo obusembayo. Obugambo obusembayo, nenda okukwebaza okunkyazaako wano ku Dr Hussein Media. Webale kunkyazaako banange, tikisangika. Webale kwagaliza baana abembe abasoga, abaana abato wabawa omukisa, watuwa platform. Webale tukwatako. Kyensaba ababoni ababona Dr Hussein's Media, bambi nsaba munende, nze ndi mwana musoga, ndi musoga omulamu ojo wekaliro, nsaba buwagizi bwaimwe. Music wange ali buli bwamu, ali ku all social media platforms. Banaye muje munoonyeeyo music wange, musubscribinge ku TikTok, omujeeyo mukole challenge, abasoga twewagire twendeze, kubanga bwe ntutumuka nsobola okwira einuma nakoba, eh, banaye kanje ngeme ku mwana ono obanga kano akawala kano koleese. Bakeeta Tasha Park. Katasha kana kakulukuta. Kakulukuta. Ya. Webale kusiima. Tusiima. Kubanga waneeno abembi bangi awakanya ekyamwine mbu tikyamaanyi. Abaana abasoga balina talent. Ya, Mukama era ekyo tumwebaza. Okay.